Iradat sajo, tiado lainnyo, kemudian tajadilah nyawa kapado ayam sabita itu, manolah nyawa nan tajadi, yaitu sipaik Allah yang tujuah, mano-manonyo nan tujuah. Partamo tajadi sipaik Allah yang barnamo hayat, mangko iduik ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Kaduo tajadi sipaik Allah barnamo ilmu, mangko mangatahuilah ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Katigo tajadi sipaik Allah barnamo kudrat, mangko bakuaso ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Kaampek tajadi sipaik Allah yang barnamo iradat, mangko barkahandak ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Kaanam tajadi sipaik yang barnamo sama, ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Kaanam tajadi sipaik Allah yang barnamo basar, mangko maliek ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Katujuah tajadi sipaik Allah yang barnamo kalam, mangko bakato ayam sabita itu salamo-lamonyo dengan tidak berkesudahan. Sapatuiknyo bahwa bakato ayam sabita itu, apolah katonyo, wada'u nafsuna, dan baramulo Allah diri kami. Alah dulu tu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahillazi an'ama alaina wa hadana lil imani bidinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya wa rasula ba'dah. Amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kini kito masih dibari izin dek Allah untuak sujud, masih dibari izin dek Allah untuak bazikir, masih dibari izin dek Allah untuak bamunajat kapado Allah. Suatu saat nanti, sumbayang ndak buliah, bazikir ditagahan, ka surau dilarang, bilo mati. Wak, kalau lah mati, kan ndak buliah sumbayang lai. Kalau lah mati, kan ndak buliah bazikir lai. Kalau lah mati, kan ndak buliah datang ka surau lai. Sabalun diparanti ni awak dek Allah Ta'ala, tolong pagunoan salagi diagiahnyo dek Allah. Suatu Suatu saat nanti, mau tidak mau, rela tidak rela, nan banamo mati pasti kito tampuah. Ndak ado indak. Kok sanang dek awak lalok, lalok jo lah taruih, jan jago-jago. Kenyataannyo, jago juo awak. Berarti lalok ndak sanang. Kok lai lamak dek awak makan, makan jo taruih, jan baranti-ranti. Kenyataannyo lah kanyang paruik, baranti makan. Dengan artian apo? Nikmat di ateh dunia ko hanyo sakelintir. Andaikan awak diagiah dek Allah Ta'ala di ateh dunia ko kayo saluruhnyo, kecek Allah di dalam hadis kudus, baru dek ambo mamasuakkan jarum pinjaik ka dalam lauik. Bara aia nan lakek dakek jarum tu tadi, itulah baru kasaduyanyo. Sedangkan aia lauik nan banyak ko di sarugo buagiah nanti. Jadi awak jan candu na mamakai aia nan lakek di jarum ko, samantaro aia lauik di balakang awak sio-sioan. Isi apo? Baramal awak untuak akhirat, walaupun awak tingga di ateh dunia. Basyukurlah kito lai ringan kaki malangkah ka surau. Lai namuah tubuah dibao mangaji, alangkah sadiahnyo awak kapado sudaro kito. Nikmat banyak dimakan, sumbayang indak. Rahmat banyak dapek, mangaji indak sato. Ibo awak mamikia nasib urang yang seperti itu. Alhamdulillah, awak diagiah dibuek dek Allah urang namuah mangaji. Basyukur kito kapado Allah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu nabi kito. Bahagialah kito manjadi umat Nabi. Sahinggo kalabiahan umat Nabi ko, sawakatu Nabi Muhammad pulang Mi'raj, basobok dengan Nabi Musa, a kecek Nabi Musa, "Ya Muhammad, kok lai buliah dek Allah ambo manjadi umat angkau, bialah ambo dipecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, bialah ambo dikaluaan manjadi nabi, kok lai buliah manjadi umaik angkau." Kini awak lah manjadi umaik awak. Iyolah, jan nandak kalua ajo kito. Umat Nabi ko nan sangat mulia. Lah masuak umat Nabi ka sarugo dulu kasadonyo, mangko buliah umat nan lain manginyam sarugo. Cubo bayangkan. Yang mutiara dunia Nabi Muhammad, yang berlian sarugo tu pun Nabi Muhammad. Haram hukumnyo tubuah manusia masuak ka dalam sarugo sabalum masuak Nabi Muhammad. Cubo bayangkan. Bara kasantiang Nabi Idris, kawannyo satiok ari malaikat mauik, cubo bayangkan. Urang mangkete mandanga namo malaikat mauik, kalau Nabi Idris koco palang kini malaikat mauik tu. Sia nan ndak bakawan? Bukan Nabi Idris nan ndak bakawan jo malaikat mauik, tapi malaikat mauik tu bana handak bakawan jo Nabi Idris. Itu kasantiang. Mamintak naiak ka langik, tibo di langik mamintak mati Nabi Idris. Lah sudah dimatian, manangih malaikat mauik ko kapado Allah, "Tolong iduikkan kawan ambo ko baliak, ya Allah." Iduik Nabi Idris. Mamintak mancaliak narako, mulai tabukak jo baru pintu narako, langsuang pingsan Nabi Idris tu. Cubo bayang, indak masuak narako jo doh, ka mancaliak mambukak pintunyo pingsan. Ha. Barati pingsan. Lah sadar Nabi Idris, iyo mancaliak jo baliak iyo, nyo cubo baliak, pingsan lo baliak. Alun nampak nan sabana, lai dibukak jo baru pingsan. Sadar, iyo mancaliak jo baliak iyo, buliah dibukak, pingsan lo baliak. Akhirnyo baa, tutuik pintu narako, mamintak lai mancaliak sarugo. Cubo bayangkan. Masuak ka sarugo, mintak izin Nabi Idris ko, lai buliah diminum aia sarugo ko, minumlah. Lah sudah mintak minum, lai buliah bauduak di sarugo ko, bauduaklah. Lai buliah sumbayang, sumbayanglah. Sudah sumbayang, lai buliah lalok di sarugo ko, laloklah. Lah lalok lo Nabi Idris ko. Dijago ne lalok, lah pai kito lai. Jadi, ampia tibo di pintu sarugo, iyo malaikat Izrail, ado nan tingga dijapuik dulu, pailah. Ndak tibo-tibo jo lah. Dicaliak dek malaikat maut, kironyo diulang lalok baliak. Kito kalua malawan Nabi Idris ko. Hei Izrail, baribadahlah ambo cubo, mati alah, mancaliak narako alah. Kini Allah bajanji, ujuang ibadah ko masuak sarugo. Kini lah tibo ambo di sarugo. Angkau jo pulang surang lai. Nan ambo siko jo lah. Oh, jadi angkau ka tingga di sarugo ko? Iyo. Eh, tinggalah. Bo baliak lah. Jadi, babaliak Izrail, tidua Nabi Idris. Mulai ka tidua baliak, tadanga suaro, "Hurrimat ala hazihil jannah hatta yadkhula khatamun nubuwah Muhammad Rasulullah." Diharamkan masuk ke dalam surga ini sebelum masuk penutup segala nabi, yaitunya Muhammad Rasulullah. Kalau ndak Muhammad nan manduluan elo, haram tubuah manusia masuak sarugo ko. Sadangkan Adam tausia dari sarugo. Weh, nenek moyang manusia. Kasudah ne duduak Nabi Idris ko, nyo tutuah lari kalua, nyo himbau malaikat Izrail ko. Kan? Tunggu lu! Tapi angkau nan ndak lalok, beko disambuikan. Pokok tunggu dulu. Batunggu. Tibo di lua. Tapi angku nan ndak tingga di sarugo, manga ka lua? Ondeh. Kironyo walaupun santiang awak Izrail, walaupun banyak nan ibadah awak, kironyo alun buliah awak tingga lai sabalun masuak dulu Nabi Muhammad. Nan Nabi Muhammad ko alun lahia tu lai, Pak. Lahia juo alun lai. Beko lah ka mati, lahia alun. Cubo bayangkan. Kasantiangan. Ah, jadi wakatu Nabi Muhammad Mi'raj, basobok jo langik nan kaampek jo Nabi Idris ko. Nyo agiah assalamualaikum ciek, iyo santiang ko, Pak. Ko lah parasaian ambo tagantuang di langik ko jo ambo tingga kini. Ambo nan ka babaliak ka bumi dah. Tapi angkau luar biaso. Ah, bayangkanlah, dipangku Nabi Muhammad ko dek Nabi Idris. Iyo santiang. Ako kalabiahan Nabi. Nan Nabi Muhammad tu awak umaik. Ijan ndak malala jo igi kamari. Ijan ndak jauah jo lai. Kok sampai kalua daripado umat Nabi, nan kito ndak salamaik. Ako rancaknyo awak manjadi umat Nabi. Lah. Jadi, banyak-banyak awak bersalawat kapado baliau, apolagi kito lah masuak bulan Rajab. Iyo toh? Lai puaso awak masuak bulan Rajab ko? Di sarugo tu ado namonyo Talago Rajab. Jadi, talago ko nan buliah maminumnyo urang nan puaso di bulan Rajab. Kalau ndak sato urang ko puaso di bulan Rajab, masuak nawe ka sarugo bisuak, tapi nan Talago Rajab ko ndak buliah nyo minum. Tu kalabihannyo. Ado lo spesial talago di sarugo, namonyo Talaga Rajab. Kecek Nabi, "Ala inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Ketahuilah, Rajab itu bulan Allah, Sya'ban itu bulan aku, dan Ramadan itu adalah bulan umat aku. Jadi, Rajab, Sya'ban, Ramadan, itu yo bana bagadang pahalo jo tu nyo tu, kok lai namuah awak baibadah. Di bulan Rajab awak baibadaik dapek 700. Di bulan Sya'ban dapek jo 700. Kalau bulan Ramadan, 1000. Kalau di ari-ari nan lain, 10. Jadi Rajab lah masuak, Pak. Sya'ban lah masuak, Ramadan. Iko bakecek tadi amal tu. Ndak, kok sadapek mungkin kan mulai masuak bulan Rajab awak sato. Kok ndak sato patang ko dek kaji kini ko baru. Ayo, Rajab kan lai ado jo lai. Puaso awak. Puaso jo Senin Kamis dalam bulan Rajab ko lah dapek tu mah. Tu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Adapun bumi itu dikumbalikan kapado aia. Adapun langik itu dikumbalikan kapado asok. Adapun asok itu dikumbalikan kapado aia, mako jadi lauik samato-mato. Adapun lauik itu dikumbalikan kapado durratul baida, mako jadi intan putiah samato-mato. Adapun durratul baida, intan putiah itu dikumbalikan kapado cahayo Muhammad, mako jadi nur samato-mato. Adapun nur itu bulek ruponyo, tapi kito barzikir, artinyo mambaco kalimah la ilaha illallah pado makrifat hati kito. Jadi, iko namoe mangurah tampek. Nan awak kaduduakan ko namonyo bumi. Nan awak junjuang namonyo langik. Nan bumi ko kumbali kapado aia. Langik kumbali kapado asok, asok kumbali kapado aia, barati dasar dahulu aia samato-mato. Nan aia ko kumbali kapado durratul baida, artinyo intan putiah, ado juo urang mambaco A'yan Sabitah sabana diri. Intan putiah atau durratul baida kumbali kapado Muhammad, mako jadi nur samato-mato. Yang nur ko ruponyo bulek. Nan dikecekkan bulek ko baa? Indak batapi, indak basuduik. Hanyo lipuik maliputi antaro Allah dengan Muhammad, tapi kito mambaco la ilaha illallah. Sinan kito baliak. Jadi, di dalam pangajian, kito di ateh dunia ko dituntuik untuak sampai kapado Allah. Dituntuik. Baa mangko sampai kito kapado Allah? Karano nanti di ari kiamat gantiang putuih biang ka tambuak itu dek Allah. Ndak ado yang lain. Dek Allah. Urang yang disalamaikkan dek Allah di ari kiamat, urang nan tahu lo dek Allah di ateh dunia ko. Itu mangko basajalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Baa mangko diulang kaji ko supayo apa? Baa kok ditampuah jalan ko taruih supayo tarang? Iyo tu, jan sasek awak di jalan. Urang kok sasek di jalan, barati lupo alamaik. Kalau lah sampai lupo alamaik, indak tibo kito di tujuan. Ibaraik manembak, indak tibo di sasaran. Ibaraik balayia, indak tibo kito di pulau, karano kito sasek di jalan. Mukasuiknyo baa, adokan diri kapado Zat Allah nan punyo diri, tembak ndak baalamaik, banyaklah urang ko ndak Allah nan nyo sambah. Sainggo kayakinan ko tipih. Contoh di zaman kini, urang ndak bagitu banyak kini ko picayo ka Tuhan lai. Ndak yakin manusia ko ka Quran lai. Padahal baa, di dalam Quran ko, mulai makhluk sagadang-gadangnyo sampai sangenek-ngeneknyo nan manjadian sia? Allah Ta'ala. Kalau Allah nan manjadikan, Allah lebih tahu baa nan inyo jadian ko. Jadi, kesimpulannyo baa, kalau lah mandakek ka dakek urang nan manjadian, apo nan dijadian Allah ko, itu bisa diatur dek Allah. Kini kalau diliek kini, corona ko ibu bapak, we mandandam kini ko. Baa mangko mandandam, dak inyo punyo karajo, inyo tatuduah yo. Jadi kini ko we mandandam eh. Urang mati malahian corona jo nan tatuduah, awak lah dulu. Urang maliang awak nan tatuduah, baa ti? Ndak mandandam wak. Jadi corona ko kini gak dandam eh ka urang banyak ko. Ndak waden ge punyo karajo doh. Alah waden jo nan tatuduah, awas kecek. Yang cari nanti. Jadi corona ko lah agak mandandam dalam ati ka manusia banyak ko. Samo inyo lah acok bana kanai tuduah. Ndak inyo bakarajo, inyo batuduah jo. Mati urang stroke, inyo tatuduah juo. Mati balantak, inyo tatuduah juo. Ah, jadi inyo bangih ka manusia banyak ko lai. Lah luar biaso pangana urang ko ko. Waden jo nan dituduah tahu eh. Den punahan kecek. Tu kasudahannyo. Karano inyo tatuduah jo taruih. Lah jaleh indak inyo bakarajo doh batuduah jo. Jadi nak awak jan sato-sato lah. Sabab saluruhnyo adalah tolong kito mandakek kapado Allah. Kito kan lah mangaji. Kan lah mangaji kito. Baa tauhid kito kapado Allah dalam sumbayang? Tampek manyambah tubuah nan batin atau aqyan sabitah. Nan manyambah si wujud am atau sipaik Tuhan, nan disambah wujud muhad atau zat Tuhan, nan dipasambahkan tubuah nan kasa. Makna dipasambahkan iko, nan kasa dijadikan nan aluih, bukan pisau nan masuak saruang, tapi saruang masuakkan ka dalam pisau. Sangkak kumbali kapado buruang, tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, bajadi lahia jo batin alah tubuah nan batin samato-mato. Alah aqyan sabitah samato-mato, situ tampek kito manyambah, barnamo diri. Diri. Nan manyambah dak awak doh si wujud am, sifat Allah nan tajadi di diri awak, ka manyo adokan kapado zat Allah nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Sedangkan antaro nan manyambah jo nan disambah, al-abidu wal ma'budu wahid, urang manyambah jo urang nan disambah satu. Tu mangko sampai. Tapi kok awak nan manyambah, ndak ka sampai-sampai. Sabab tubuah nan kasa ko nyato, sadangkan Allah ko batin. Tubuah nan kasa ko mati, lalok, sadangkan Allah jago. Nan lalok jo nan jago ndak panah-panah basuo. Iyo beda. Nan basuo jago samo jago. Kalau sorang lalok, sorang jago, ndak ka panah basuo. Jadi nan lalok mah ko tubuah. Tubuah ko lalok mati. Karano dasarnyo api, angin, aia, tanah. Api ndak banyawa, angin ndak banyawa, Aia ndak banyawa, tanah ndak banyawa, barati mati. Baa mangko manggarik wae kalau mati, nan manggarik ko nan iduik bukan tubuah. Nan iduik ko apo? Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, bukan hayat awak. Allah nan punyo hayat. Ibaraik baa, sangkak buruang manggarik, buruang manggarik, ma nan iduik? Sangkak nan iduik buruang. Pi dicaliak dari jauah, apo nan manggarik? Sangkak. Nan sangkak mati atau iduik? Kalau manggarik buruang nan iduik di dalam sangkak, sainggo sangkak nan mati sato pulo manggarik. Tubuah ko mati, di dalam nan mati ko ado nan iduik, atu nan sipaik ma'ani tajadi di dalam diri awak. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, lanyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Ma nan lanyap? Kematian awak, kelaloan awak lanyap, nan nyato sia? Iduik Allah Ta'ala. Ai ko dek awak nan awak pakai. Ai itu. Jadi, nan mati indak panah basobok jo nan iduik. Kalau ingin basobok awak, innar ruha la yalqar ruh, sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Tolong mati pulo awak. Mukasuiknyo matian diri sabalum mati, nan iduik lo awak, insya Allah batamu jo nan iduik. Nan iduik ko apo? Sipaik Allah. Tubuah ko mati. Bisa dites tando tubuah ko mati. Lah balipek tangan ka dado, lah taunjua tubuah di tangah rumah. Mato cukuik, iduang cukuik, muluik cukuik, talingo cukuik, cubo suruah basalawaik. Urang nan maunjua ko, kan lai ado babuncuang. Cuah muncuang itu basalawaik. Lai amuah. Cubo dikijam-kijam mato e ko. Mato e ka ado. Lai bisa? Atu nan sabana awak. Nan tubuah itu mati. Baa mangko ndak bisa manggarik, karano nan iduik di dalam nan mati ko ndak ado lai. Tu mangko taunjua. Tangan lai bisa takakau. Kalau lah takakau, lai bisa dipalueh lai. Atu. Kini baa mangko bisa, karano dalam nan mati ko ado nan iduik. Nan iduik ko nan sabana iduik. Nan iduik sipaik ma'ani, nan maha iduik sipaik maknawiyah. Aku nan Allah Ta'ala pun. Jadi, nan dasar tubuah ko kito nan sabana-bana mati. Ndak ado manga-manga jo awak. Jadi, lah jaleh awak urang mati, kanai bamanggak-manggak lo ka urang. Awak bangkai bajalan lah. Awak namo e bangkai bajalan. Lah jaleh bangkai bajalan lah. Sudah tu WC bajalan iyo lo. Biaso WC ko talatak, inyo kalau awak WC bajalan. Ah, nan ka dipanggaan di ateh dunia ko awak. Awak ko sarang tahi sadonyo. Iyo apo indak? Mato baciri iduang, ciri iduang namo e talingo, ciri talingo gigi, ciri gigi di paruik, ado lo. A nan dipanggaan awak. Awak sarang tahi, yo sado lah haji. Ummu harum, nan harum minyak harum, nawek tujuah bukik sambilan pulau baunyo. Wajahmu putiah, nan putiah. Bibiamu merah, nan merah buncu. Nawek nan do sabagai alah, ado dibagak. Kambiang indak mandi sudah didabiah, ajannyo urang mamakan e. Awak cubo ndak mandi tigo ari. Ma nan santiang kambiang daripado awak? Kambiang ndak ado mandi diuruihnyo kuduak dek urangnyo. Sudah didabiah, dimulai dimakan dek urang. Cubo awak ndak mandi saminggu. Lah tangah 2 kilo urang bajalan, tabaunyo baru. Lauak masiak di tapi lauik, dicampakan urang, pagunonyo baru disakoriak. Kalau awak, kalau lah mati, ka dibanga. Ajan urang ka dibariak. Jadi, jan mamanggak nan kito lai. Kalau nan kito nan ka dipanggakan, dasar kito ndak ado nan elok, Ibu Bapak. Dasarnyo setetes air yang hina. Kok dibaco Adam dari tanah, tanah ko kumpuan sagalo nan kumuah. Tu dasar kajadian. Tu mangko sarang kumuah sado tubuah ko. Anak ka dipanggakan nan awak. Untuang tajadi sifat zat yang banamo Allah di diri awak. Bapakeh di tubuah nan kasa, mangko dinaiakkan darajaik manusia ko dek Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mangko sampurno kajadian manusia. Dek karano itu, sainggo awak indak bisa sombong. Alah, kalebihannyo, itulah manjadi awak insan kamil. Yang insan kamil ko manusia yang sempurna. Lai danyuik jantuangnyo ko hadir jo Allah. Ndak samo danyuik jantuang nan lain. Inyo danga kalimah Allah tu di diri e, inyo pajalanan di dalam tubuah e, taraso e garak-garak aku, garak Allah. Di sikolah kalabiahan manusia, naiak darajatnyo manjadi insan kamil. Tapi kalau indak doh, ndak doh nan dipanggakan kito ko doh. Sebab kito ko adalah tumpuan sagalo nan kumuah. Tu nan ambo baco tadi. Kok acok nan dibaco sagan awak. Ka dio nak kumpuan sagalo nan kumuah awak. Indak mandi, baa awak. Acok nan mandi, kok ndak basabun, mawuang jo bau. Kan iyo. Acok nan mandi wajah, kapalo indak basampo. Jadi, indak ado elok e kalau kito pandang tubuah nan kasa. Jadi, manaiakkan darajaik awak adalah, yaitunyo seorang amba nan lai mahadokkan diri kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan dipandang.